Кашапова Эльмира Вафичевна. Я заслуженная артистка Республики Татарстан, художественный руководитель Государственного фольклорного ансамбля «Кряшин» Бермянчек, что в переводе «Вербица». Государственный фольклорный ансамбль «Кряшин Бермянчек» был создан в 2008 году по инициативе общества «Кряшин» и постановлению Кабинета министров Республики Татарстан с целью пропаганды, возрождения традиций, быта, песенной, танцевальной и инструментальной культуры кряшен. Вот за столь небольшой срок существования мы уже успели завоевать большую популярность у себя в Республике Татарстан, ну и, естественно, за ее пределами и, конечно же, за рубежом. Мы являемся лауреатами международных конкурсов «Алтын Майдан» и «Интерфолк», а также являемся дипломантами фестивалей это «Дукат Фест» в Боснии и Герцеговине и в Турции «Бикчикмаджи». Ну и, конечно же, мы являемся дипломантами Всероссийского конкурса «Казаки России», где представляли культуру нагайбаков, казаков-нагайбаков. В концертных программах, вот, конечно, хотел сказать, что мы в Чебоксарах, в Республике Чувашия, мы впервые, да, вот мы сейчас захватываем уже регион, не только Республику Татарстан, но уже выезжаем за пределами, то есть мы уже были значит, в Нагайбакском районе, это в Челябинской области. Мы, естественно, ездили в Москву на казачий фестиваль. Мы были в Петербурге, где представляли свою культуру. И вот очень рады, что вот сейчас мы представим свою культуру в Республике Чувашия на такой замечательной сцене. Сегодня в нашей концертной программе прозвучат популярные песни и танцы кряшен, собранные в разных регионах Республики Татарстан. Конечно же, прежде чем возродить ту или иную песню, мы ее ездим по деревням, записываем эти песни, записываем на ноты, расшифровываем, а затем уже по элементам восстанавливаем и показываем уже на сцене. Сегодня также мы покажем в концертной программе культуру песенную и танцевальную, это казаков-нагайбаков, которые проживают в Нагайбакском районе Челябинской области. И, конечно же, покажем кусочек русской программы. Так, я, так как я думаю, что придет и русский зритель к нам на концерт, не только татарский и зритель чувашии, но и, наверное, русский зритель тоже порадуется сегодня своим русским народным песням, которые сегодня прозвучат у нас на сцене. Что еще сказать? Ага. Я смотрю на национальную одежду, да? Крещение – это отдельный народ, это Да. крещеные татары. Нет, конечно же, это заблуждение. Кряшены, не крещеные, а кряшены – это народность, которая компактно проживает в Республике Татарстан, за ее пределами. Язык у них тюркский, татарский язык, а вероисповедание христианское. У них своеобразная культура своя, не похожа на татарскую культуру. Поэтому я смело могу сказать, что это отдельная народность. Одежда очень похожа на чувашскую одежду. А вы знаете, это же Поволжье. Вот, если поехать в Удмуртию, скажут, похоже на удмуртский костюм. Поехать к вам в Чувашию, скажете, чувашский похож. Поехать в Марий Эл, скажут, марийский. Потому что идет, мне кажется, взаимодействие культур. Вот у нас есть номера, будет сегодня, кстати, показан номер, где Малькеевский блок. Это Кайбицкий район на границе с Чувашией. И, конечно же, там вместе с собой, так как у них, они вместе деревни, да, и замуж выходили за чувашек, чувашин, естественно, женился на кряшенке, да, и у них было взаимодействие культур. То есть, то бишь, они взяли культуру движения танцевального у чуваш, взяли тыкья, то есть у вас тыкуя называется, а у кряшен тыкья. Вот, это тоже элемент очень похож на чувашский. Поэтому, наверное, идет соприкосновение культур, взаимодействие. Ближе к регионам, к Удмуртии, идет немножечко на удмуртский костюм похоже. Я вот думаю, что вот такого. У нас некоторые ученые люди, которые занимаются, они считают, что крещеные – это татары чуваши. Ну, я бы, наверное, так не считала. Все-таки это я так думаю, что это отдельная народность, которая сохранила свои традиции. Ведь не очень похожа песенная культура на чувашскую. Я могу с этим поспорить, музыкальная культура. Да, может быть, танцевальные движения, но они похожи с марийскими, они похожи с финно-угорскими тоже, дроби. А песенная культура все-таки она очень даже отличается и от татарской, и от чувашской. Я могу с этим поспорить. Успехов вашему коллективу. Спасибо, что к нам приехали. Спасибо. Надеюсь, что мы понравимся сегодня вашему зрителю и будем, конечно, уже вашими гостями. Эп Тафаев Геннадий Ильич, тухтӑр деп пӗр, история наукин докторӗ, профессор. Паянхи хӑнасем пирки мӗскер Паян, каласа пултаратӑр? паян 5 декабрӗнче кунта пӗрремӗш раз нихҫан килмен, пӗрремӗш раз нихҫан килмен этнографи группи тетпӗр, Кряшин. Ӑна чӗнеҫҫӗ ӗнтӗ Бермянчек, Бермянчек. Эп итрӗм, мӗн сӑмах вара вӑл теп, чӑвашла мӗнле пулать или вырӑсла, верба теҫҫӗ, верба. 33 ҫын килчӗҫ. Вот. Озын ӗнтӗ руководитель теҫҫӗ, Эльмира Кашапова. Директорӗ вара Артур Владимирович, о хӑй килмерӗ. Ӗнтӗ Поляков Артур Владимирович хӑй килеймерӗ, май ҫук. А килчӗ тата специалист унта мӗн кандидат искусствоведени килчӗ. Эпир интервью турӑмӑр унпа. Мӗншӗн эпир савнаппӑр кряшин килнӗшӗн? Мӗншӗн тесен озӑм ӗлӗкхи авалхи чӑвашсем. Чӑвашсем пӗлеҫҫӗ, историпе 300 пин ытла чӑвашсем тутара кайнӑ пирки. Вот ҫак ҫынсем озӑр 200 пин пулса 1926 ҫулта переписпе 200 ҫын пин патне. Халь ёлчӗ ҫинче перепись пинте, ой, 210-мӗш ҫулта 34 пин ёлчӗҫ. Озӑм православный тӗне кӗнӗсем. Культурин те тумтирӗсем, паян куратӑр эсир, Олег Цымпляков ӳкерет ӑсӗне, эсир куратӑр, тумтирӗсем вӗҫ чӑваш тумтирӗсем, анатри чӑвашсен. Яльчиксен, Батырево, Шӑмурша, ҫам пексем, Комсомольский еннелле. Музыка енчен те чӑваш майлӑ. Тата юрлани те, юрлани чӑваш майлӑ. Вот ҫавӑнпа эпир ӑсӗне пӗрремӗш раз савӑнтӑмӑр килнӗшӗн. Ҫынсем кӑштах сахалтарах ӗнтӗ, студентсем педуниверситетран килчӗҫ, ЧГУран килчӗҫ, кооператив. Хәерле кич, дуслар! Арулармы сез? Сәхнәдә Алтын мәйдан һәм Интерфол халыкара фестивале лауреатлары, Дукат Фәзе Босния һәм Герцеговина фестивале, Бөек Чикмәджә Төркия фестивале дипломантлары, керәшеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле. Добрый вечер, дорогие друзья! Вас приветствует лауреат международных конкурсов «Алтын Майдан» и «Интерфол», дипломант международных фестивалей «Дукат Фест» в Боснии и Герцеговине и Бейик Чекмеджи в Турции, государственный фольклорный ансамбль «Кряшен Берменщик». Художественный руководитель, заслуженная артистка Республики Татарстан Эльмира Кашапова. Сегодня в нашей концертной программе прозвучат кряшенские народные песни и танцы, популярные татарские народные и эстрадные песни. Желаем вам приятного просмотра! Гармуннарда уйнап керәшеннәр, моң артыннан моңны сүтәләр. Тыпырдатып биеп, җыру әйтеп, бәрмәнчекләр бәйрәм итәләр! Регина Павлова, Керәшен халык җыры Көнбагыш. Представляем вашему вниманию фольклор кряшен, собранный в Пестречинском районе Республики Татарстан. Кырай. Күрсәтик әле шуларга. Яшебез 70-тән узса да яшьлек уйный бит әле канда. Хәзер. Тиз бул! Хәзер. Чыгара. Менә мин бәләкәй чагымда тәтәй сугышка бүләк алып Әйе. Менә шушы немец гармонында безнең чабатаны уйнап җибәр әле. Әйдәле. Әйдәле. Менә шулай биергә кирәк. Әйдә. Бар юлыңда бул. Сәхнәбез түрендә ансамблебезнең оркестр төркеме. Дирижеры Бөтенрәсәй һәм халыкара конкурслар лауреаты Эртни Чавлинов. Шаулы уен кораллары яңгырады. Ә сәхнәгә чакырасым килә ансамблебезнең сандугачын Оксана Дмитриеваны каршы алыгыз! Питрәч районының җыруы Урам көе. Оксана Дмитриева! синең биек тауда атларым. Җырлый ансамблебезнең солисты Газинур Загидуллин, татар халык җыры Сагыну. Бездә биек таулар бар ла, тау астында таллар бар. Талда яфрак миндә сагыну, сездә нинди хәлләр бар? Талда яфрак миндә сагыну, сездә нинди хәлләр бар? Алмалар өзәр идем дә, бауларга төзәр идем. Янмаса бу йөрәккәем, сагынуга түзәр идем. Янмаса бу йөрәккәем, сагынуга түзәр идем. Салкын чишмә буйларында атлар эчерсәң иде, Туып үскән җирләреңдә гомер кичерсәң иде. Туып үскән җирләреңдә гомер кичерсәң иде. Тау астында салкын чишмә агып төшә уллыкка, Сагынуымны әйтер идем, җил дә исми ул якка. Сагынуымны әйтер идем, җил дә исми ул якка. Бездә биек таулар бар ла, тау астында таллар бар. Талда яфрак миндә сагыну, сездә нинди хәлләр бар? Талда яфрак миндә сагыну, сездә нинди хәлләр бар? Талда яфрак миндә сагыну, сездә нинди хәлләр бар? Бик зур рәхмәт. Азат Хамидуллин. Хөрмәтле тамашачылар, әйдәгез шушы матур татар халык җырларын дәвам итик. Киләсе җырланысы җыр Өнсә авыл көе дип атала. Рәхим итеп тыңлагыз. Безнең авыл өсләрендә йолдыз яна, яктырак шул йолдыз яна, Газинур Загидуллин! Бик зур рәхмәт. В концертных программах ансамбля наряду с кряшенским фольклором звучат русские народные песни и танцы, песни кубанских и донских казаков. Вашему вниманию представляем две народные песни «Ой, совечора» и «Белоснежная вишня». Ой, вечера. Вишня белоснежная цветет, Мимо этой вишни, прямо в эту хату, Парень бравый свататься идет. Мимо этой вишни, прямо в эту хату, Парень бравый свататься идет. Ах ты, степь широкая, степь раздольная, ах ты, Волга, матушка, Ой, да не степной Ой, да не летай, орел, низко на земле. Ой, да не гуляй, ворона, близко к берегу. Ой, да не гуляй, ворона, близко к берегу. Гармонист. На гармошку, на двухгрядку я сирени положу. Веселей играть сегодня гармонисту закажу. Ох, веселее играй, моя душечка! Кудри вились, опустились и ложились на плечо озорного гармониста. Я влюбилась горячо. Гармонь моя, гармоночки, позолоченные уголочки, гармонь моя, заварушечка, ох, веселей играй, моя душечка. Если бросишь Ты когда-то предлагала, что сердце девичье свое другому отдала, что сердце девичье свое другому отдала. Я только верной пули жду, я только верной пули жду, чтобы одолеть печаль свою, и чтоб презреть нашу вражду, чтобы одолеть печаль свою, и чтоб презреть нашу вражду. Будем на войне, когда мы будем на войне, навстречу пуля полечу на вороном своем коне, навстречу пуля полечу на вороном своем коне. Кряшенская народная песня «Маруся» исполняет Александр Игнатьев. Иртәләре дә була, кичләре дә була, кичкә таба яши, әле җегет була. Маруся, Маруся, милая моя, каламасы җыеп, кемгә кактыя? Иртә исләремдә, кич төшләремдә, бер әйләнеп китсәгез, әле ни була? Маруся, Маруся, милая моя, каламасы җыеп, кемгә кактыя? Җырлаттым да җырлап, безләр карыйк, килешерме икәнни әле көебез? Маруся, Маруся, милая моя, башка тау буенда берлеген җыя. Килешерләр булса әле көебез, җаным бергә җырлашып әле йөрербез. Маруся, Маруся, милая моя, башка тау буенда берлеген җыя. Кайда микән Маруся? Иртәләрдә торып тышка карасам, капкалы кайларым әле күпме бар. Маруся, Маруся, милая моя, шыңгыр, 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 шыңгыр әле сукыя. Әнә шул күк томан арталарында, син саный бәгырькәем торган сыман. Маруся, Маруся, милая моя, шыңгыр, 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 шыңгыр әле сукыя. Маруся, Маруся, милая моя, шыңгыр, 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 шыңгыр әле сукыя. Александр Игнатьев! Килештереш калинде, килештереш калинде, килде чакрамыр, килде чакрамыр. Она 3, записанная в Дрожжановском районе Республики Татарстан. Ә сәхнәдә, дуслар, Мәлки керәшеннәренең җырлы биюле уены. Эй, Ахмат! Нишләтәбез? Әтәч, әтәч булып кычкырсын! Әтәч булып биесен! Биесен! Сәхнәдә ансамблебезнең солисткасы Елена Григорьева! Мамадыш районы Владимир авылында язып алынган җыр Таш Пулат. Елена Григорьева! Ансамбль «Бермянщик» был создан в 2008 году с целью возрождения и сохранения песенной, танцевальной и инструментальной культуры кряшен. Наряду с возрождением аутентичного фольклора ансамбль ищет новые возможности исполнения современной интерпретации. Вашему вниманию представляем фольклор Пестречинского района Республики Татарстан в современной аранжировке. Заслуженная артистка Республики Татарстан Эльмира Кашапова, солистка ансамбля Эльвира Камалова и танцевальная группа. На вновь поет Марина Карпова. Песня, записанная в Бакалинском районе Республики Башкортостан. На юге Челябинской области, в деревнях с непростыми названиями Париж, Фаршампенуаз, Кассель, живет интереснейший народ на Гайбаке. По языку татары, по вере православные. а по культуре своеобразный, ни на кого не похожий этнос. В 1790 году были обращены в казачье сословие, а после организации Оренбургского казачьего войска вошли в его состав. В войне России с Наполеоном казаки на Гайбаке воевали вместе с русскими солдатами, а в 1814 году открывали парад Победы в Париже именно казаки на Гайбаке. бар аппагым. Маңгайга бас төгелмә яшь аппагым, маңгайга бас төгелмә яшь аппагым. Сагылмак каен астында аппагым, сагылмак каен астында аппагым. Чәче сары алтын аппагым, чәче сары алтын аппагым. Яла күккә тәгәрәтте аппагым, яла күккә тәгәрәтте аппагым. Сәлем жазуы җибәрде аппагым, сәлем жазуы җибәрде аппагым. Яла күккә тәгәрәтте аппагым, яла күккә тәгәрәтте аппагым. Сәлем жазуы җибәрде аппагым, сәлем жазуы җибәрде аппагым. Ат өстендә күп җирле аппагым, ат өстендә күп җирле аппагым. Государственный фольклорный ансамбль «Кряшен Берменчек». Танцевальная группа. Репетитор Радик Шайхутдинов. Вокальная группа. Хормейстер Эльвира Камалова. Оркестровая группа. Дирижер Эрни Чавлинов. Художественный руководитель, заслуженная артистка Республики Татарстан Эльмира Кашапова. Директор Артур Куликов. На концерт Алина Давыдова. Надеемся, что наш концерт вам понравился. Спасибо вам за внимание. Приходите еще, а мы приедем к вам вновь. До свидания, до новых встреч. Спасибо.